Daripado waang taniayo di kampuang, indak dipandang-pandang urang, diremehan urang, diacoan urang, ang pai baguru ka tampek Pandeka Kalek di ujuang Tanjuang Silanah. Jadi, Bak? Tolong ang patuah ka inyo, sampaian salam Abak ka inyo. Kalau model tu kecek Abak, jadilah, Bak. Awak pai dulu, Bak. Assalamualaikum. Izin anak. Jo lapang dado anak ang. Doa anak sukses, Bak. Salalu untuak ang. Ha, kau baliak, Alek? Lupo, Bak. Kain nak tingga. Oh iyo, wah. Bak. Pai dulu, Bak. Acok nak salam ni. Ndak ado. Deh, payahlah den untuak ilmu ko nyo. Pagi pasan moto lah jago. Eh, dibasuah lah ciek mato ko lah. Nak nyalang saketek. Cari Pandeka Kalek tu di ma lah kini. Wah, mungkin sabaliak gunuang tu mungkin di ma. Ka baleak-leak kaki ah. Payah bana mancari alamaik Pandeka Kalek nyo. Jauah lai ko. Ka 3 hari 3 malam bajalan ah. Di dareh Pandeka ko kan. Ah, lah tibo di ma den ko? Ka sia batanyo ke? Wah, tadugang. Batanyo lo ka tantu deh. Batanyo se jo, rumah Pandeka Kalek di ma siko jo? Kalau kini, Mas, yo, lurus sajo, Mas, naiak lembu. Naiak simpang talu, menggok kiwo, Mas. Mas, lurus sajo, Mas, naiak rumah siji, pondok, ah, ni kono rumah, Mas. Weh, lah jauah kiro mah. Alah sabaliak pulau ko mah. Alah sobok jo urang Jawa ko, ah. Ah, hebat wah, eh. Apo kecek jo ko, ndak ngarati awak doh. Kakak ang mah dari siko luruih, ado jauah, simpang tigo. Ka kida. Ah, rumah siko ado ciek, rumah pondok, situ rumah itu. Ah, iyo, iyolah, Jo. Makasih banyak, Jo. Eh, kanciang Jo tadi mah. Pandai baso Minang nyo, baso Jawa lah kali yo. Awak tu suruah cakak tu. Wah, ko jawi ah. Berarti dakek lah kayaknya. Wah, iko pondok mungkin mah, nak. Caliak situ lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumpang tanyo ciek, Pak. Iyo siko rumah Pandeka Kalek, Pak? Tapek bana, iko nan Pandeka Kalek tu namonyo. Iko Pandeka Kalek ko. Pajar e kan Kalek namonyo kah, baleko bantuaknyo. Apo kecek tadi? Eh, yo padiah ye. Tahu deh isi ati ye. Ndak ado doh, Pak. Stop! Ade lah tahu. Kini, angatan barang ang, ganti pakaian ang, bia den agiah pakaian ang ko. Jadi, Guru. Ang lakian kostum ko, atau pakaian ko. Jadi, Guru. Jan lamo. Raso dari nako doang. Waang guru atau den mulai? Mau, Guru. Ni, skot jam. Skot jam. Jam tu lah, kan? Ulah, Guru. Duo baru. Lamo lai, Guru? Saminik lai. Bara banyak tu saminik tu? Alah. Ang ni ang pokok lai. Lah, panek siko ang. Manga siko lai, Guru? Ang masuak ka dalam aia. Ah, jan sampai basah pingguang ang. Jadi, Guru. Aja mintak ka ciek lo. Alah, Guru, panek, Guru, ah. Alah, kata urang lai. Kini, sadonyo ilimu alah den bagian ka ang sadoalahnyo. Waang harus manjadi sang juara lai. Jadi, Guru. Ko pusako untuak ang. Ko bekal untuak ang. Makasih, Guru. Duo balah tangan, Cik. Eh, maaf, Guru. Iko bekal ko dari niniak moyang dang ko. Tolong ang jago, ang kalahan sadonyo urang di jagat raya ko. Makasih, Guru. Yo, banyak urang lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lupo, Guru. Barang awak tingga. Oh iyo, baju den tolong ang tanggaan lo, ang atak sinan sakali. Jadi, Guru. Deh, kalah tu ah. Kalah. Ah, dia tu ah. Aduh. Sia lah asuak main ko dah. Pai sudah, pai. Pai, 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 pai. Pulang, pulang, pulang. Salah aja dah. Pai, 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 pai. Pulang, pulang, pulang. Tunggu. Tu nak Sueb tu. Sueb mah. Alah nah, apo nah? Dua nah. Ep! Tolong malawan kami lah. Ha? Malawan kami main dak nah? Lah nah. Ah, mari lah. Pek lah. Ko daripado kalian den guluang katigo ne ko. Kalapang lah, ado skill. Ah, pek, pek. Ah, nak mulai tu lah. Dulu lah kalian batigo lah. Den layan lah kalian batigo. Ah, pek. Pek, pek. Nyoi, lawan, Nyoi. Oke. Wih, alah, mati tu mah. Mati ah. Tia, tia, lawan tia. Tia. Dah sampai dah, dah liak. Iyo, sama. Ah, ajan tangan. Apo nak, apo nak ko? Siap, Ep! Ah! Bah, siko kampuang kalian nah. Alah batigo nah tu. Caliak ka giliran den ko. Pas kalian nah. Bah, kalian ambek sinan deh. Bah, siap ko? Ya. Bah, kalian tarimo jurus pamungkas den deh. Ngeri yo. Ah, gangguan lah dek kalian batigo tu. Sok lo gaya kalian tu. Gangguan lah, meh. Deh, ado nunggu-nunggu ah. Ayo, angkek, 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 Dan. Angkek, angkek, angkek. Tang, mi, tang. Hah? Malawannyo kalian tu. Dah, den pulang dulu. Oh iyo, lupo den. Bisuak jan kalian ulang lah ndak? Sosok model tu. Tadanga tu? Iyo, iyo. Den baliak lah. Iyo. Pulang lek ko. Kama lai? Apa perasaan Jotam bangun pagi-pagi atau tidak tidur semalaman, Jotam? Ya, santai saja, tapi saya sedikit dongkol dalam hati saya. Ya, tapi karena subscribe. Oh, karena subscribe saya berjuang lah. Apa impian Jotam seandainya tembus sejuta subscribe, view jo bulek channel ni, Jotam? Impiannya yang pertama, umroh. Umroh. Ya, makasih, Jotam, ya.